Balubo taata ko jaŋ, i buka ke mansa ti, woto mansakundaa dookuulaa buka duŋ jaŋ. N maŋ a loŋ fo i fanaŋ ye kuwo ɲiŋ kalamuta le baŋ. Bari dookuwo te mansa. Fo Lamin Siisee te mansa ti? Jumaa le mu wo ti? Lamin Siisee meŋ be ali la ɲiŋ kiitoo kunna, fo TRRC loo maŋ maa la. Lamin Siisee. Lamin B. Siisee. A bota Caatay jaŋ ne? Ɲaani Doobo. A faa Ɲaani Doobo. A naa Ɲaani Doobo. A mama Ɲaani Doobo. A mama konoto, a mama konoto, wo le Bansaŋ loo. Fo doobo diŋo to. Fo wo maŋ ke mansa ti? Mansayaa ye daa wo to de. I be kuma kenseŋo le la doroŋ. Wo le doobo diŋo te mansayaa. Fo doobonkoo le mu ne ka Ala la, meŋ ye a tinna a te kallankeyaa dii le. Ala ye a tinna. Niŋ Ala ye a siifaa meŋ kunto, i si mansayaa. Fo baadiŋo maŋ ke mansa ti? Moo meŋ ye dipiteyaa ke fo sanji joli joli. Fo mansa te? Wo le mu Useni Fandi. Wo le mu Useni Fandi. Wo nene keta dipiteo ti banku kaŋ. Bansaŋ. Fuladu. A ka loo UPA jee. Moo buka wo boyindi. A ye a ke sanji joli. A ka kaɲi. Fo mansayaata wo le? Haa? Muŋ ne na doobo diŋo te mansayaa? Aniŋ wo mu kumoo le ti rek. Niŋ Ala ye mansayaa looloo dii meŋ na, i be mansayaa la le. Useni ma, n ko peresidaŋyaa, hani peresidaŋyaa, a tuta demande a siika le. Biriŋ i ko butuŋ baa ye peresidaŋ. Peresidaŋ koolaa kaari. Fo wo te mansayaa daa? A faa maŋ mansayaa? Aduwaa si ke noo ko, aduwaa be ke la. Ala be a ke la, inshallah, Ala be a ke la. Ɲiŋ bee fayi naa la, niŋ a be taba. A be palee kono. Inshallah. Wo jikoo niŋ taamaaroo be. Taamaa niŋ jikoo be n bulu le. Inshallah, waatoo siita. Wallahi, Ala niŋ mama horomoo. Waatoo siita. Saayiŋ ite Ala ɲatonkaa ɲiŋ, i ye a je ɲaadii le? Fo kayiroo de. Niŋ a siita. Niŋ a siita. A siita. Bankoo moolu si a fo yaara n meeta n faŋ ye mani. Niŋ ŋa a fo i si a fo ko n be maakoyiroo le la, n baadiŋo le mu. Bari niŋ a siita sanji 2, bankoo moolu si a fo niŋ ŋa a loŋ nuŋ. Bari bankoo moolu, n si ali yaamari de. Niŋ ali maŋ a kata Lawyer Darboe ye sii, ali niŋ n dahaa ye ali koo dii. Fo ite be UDP le? Nte mu UDP le ti, ka taa fo nte fo i be UDP le. I ka nte ɲininkaa fo nte mu UDP le. Fo nte be wo le ti. Nte mu wo le ti. I be UDP. N baa kiliŋ, faa kiliŋ be kallankeyaa ɲiŋ na, ŋa bo wo to. Fo kataa le be n na. Kataa te nte la de. Ko niŋ i be bula la moo nooma, a be jari le i bula moo nooma, wala i niŋ a bota baa kiliŋ, faa kiliŋ, wala i niŋ a bota saatee kiliŋ, wala i be bula la a nooma? Niŋ a be moo kaatiriŋ, n be bula la a nooma. Niŋ moo le mu meŋ te kaati la, n te bula la a nooma. Bari a kaatita le. Aduŋ a be kaati la fanaŋ. Niŋ a kaɲata, bankoo bee si a loŋ. Hani niŋ n faata, i si a fo, keloo si a fo i be ko. Wallahi, niŋ bankoo moolu ye a kaɲandi, i si a fo n meeta n faŋ ye mani. A te moo nakari la. A te niidiyaa la a la moo kaŋ. Wo moo te. Aduŋ niŋ i ye kuu jawoo ke a la, a si i muɲa. A maŋ ke n niŋ a wuluuta de. A ye sabaroo doo baake. A ye meŋ loŋ, nte niŋ a wuluuta le nte. Bari a faŋo ye wo loŋ ne. Meŋ kunta a to, a te kunna nte to. A la sotoo be n ɲaato, a la kuwo bee be n daa. Bari a si soŋ meŋ na, nte te soŋ na a la nte. Woto, wo si jamaa mara noo le. Waati jumaa le Useni labanta naa la jaŋ? Useni bota jaŋ saayiŋ saayiŋ, a maŋ kari saba je. Ŋa Alkuraana karaŋo ke jee, ate le ye a bee depansi. Bankoo meŋ bee naata jaŋ saatee joli joloo, ate le ye a bee la moto paasoo dii. N be siiriŋ ne, ka a be siiriŋ, a ka a konti le, a bula a muloo ko kono. Niŋ nte ka a ye 200, a ka a fo n ye le hani 700. Walla a ko n ye hani n be wuli kiliŋ ne dii la wo to. A moo niŋ wo. N na receipt ne kote. Ate le ye ninsoo dii n na. Ate aniŋ Lamin Siisee le ye n na kuwo bee ke. Nte le ye meŋ ke wo luŋo to, dooboo kono jaŋ. Maani boto soŋo te ntelu bulu. N ka wo le fo i ye koomandiŋ to, n ko i ye, ntelu buka malundi. Dalasi 100 haajoo, niŋ i ye a laa ntelu kaŋ bii, n te a bondi noo la. Bari wuli 10 haajoo laa n kaŋ jaŋ niŋ siniŋ, n be a bondi la de, i te n malundi la. N maŋ a loŋ de, fo n bi taa tomboo n na siloo le kono, bari baa soŋ le. Alkaaloo, bari i be meŋ fo kaŋ teŋ, wo le mu Ousainou Darboe la booɲaa, a la bonsuŋ, wo le mu atelu ti ɲiŋ saatoo to jaŋ. Bari ite fanaŋ ye jikoo yitandi ka a je ko, aduŋ i be taamaaroo la ka a je ko, élection meŋ be naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, lawyer Ousainou Darboe be ke la président ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Fo ite, i ye wo kuwo taa ɲaadii le? Wo taa ɲaameŋ, n ɲaa be kuŋ kono feereeroo le la. Keebaa kotoo baalu buka i la kurutoo wura, i ko i ka fuusoo le bula. Mennu ka i doo Ousainou, mennu be wuuri la a la kuwo la, wolu te moo kuntaŋ ti. I te bula la a nooma kuntaŋyaa kamma. I ye kesoo le je jee, wo le ye i bula a nooma. Feŋ feŋ be a nooma, a bee kesoo le je. Siniŋ kesoo, i ɲaa be wo le la. Wo le ye i bula a nooma. Aduŋ Ala be wo timmandi la le. A timmata faŋ. Wo le bata. Baake baa, niŋ i naata a jiibee, UDP le maŋ ke political party wo ti meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. President Adama Barrow fanaŋ fele, a faŋ soŋ political party wo bondi. A ye launching meŋ ke, ka a la party ɲiŋ ka a kulli. Moo jamaa jamaa fintita jee. Wolu faŋ ye jikilatoo faŋ dii UDP diŋ doolu faŋ ka a je ko hadamadiŋ meŋ be ɲiŋ nooma fanaŋ siyaata le. Aduŋ ŋa a loŋ ne ko a be ke la ɲoo sabaa baa ti le, ka taa fo meŋ bi naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Saayiŋ muŋ ne itelu be jikiriŋ ka a je ko atelu be kaɲe la le, baawo atelu dammaa maŋ ke political party ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Niŋ i ye a je ŋa wo ke, jamaa meŋ be a nooma, wo te ɲinnu nooma. Moo wo moo ye wo loŋ ne. N ko i ye ɲaa be kuŋ kono seleroo le la. Maakaŋo meŋ be ate nooma, meŋ be a nooma jamaa to, a te ɲinnu kiliŋ kiliŋ nooma. Wo le be a kaɲandi la. Aduŋ jamaa le ka moo kaɲandi. Fo bari atelu be jikiriŋ ka a je ko President, Lawyer Ousainou Darboe be kaɲe la ɲiŋ kata fo meŋ bi naa? Baawo ŋa presidentolu je jaŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ a maŋ ke Sir Dawda Kairaba Jawara ti, wo le mu Barjal Doku, a ɲanta ke la ɲaameŋ. Yaya Jammeh naata jaŋ ne, a ye kanillaa ke dulaa to meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata baake, a ye dookuwo ke jee meŋ semboo warata. President Adama Barrow fanaŋ felenti saayiŋ bii tiloo to. Niŋ i taata Mankamang Kunda, aniŋ niŋ i ye sanji 10 koomanta jiibee, Mankamang Kunda jiibee, a fatata baake. Moolu fanaŋ be laariŋ wo le ka a je ko niŋ Lawyer Ousainou Darboe keta president ti, a fanaŋ be dookuwo ke la wo ɲaa le baŋ? Non. A te wo ke la. Ɲaadii to? A te niidiyaa dookuwo ke la. Wo moo ti. Niŋ ko m be jiki la wo le kaŋ, wo moo ti. A be dookuwo ke la le fi sabilillahi. Ala la diina. Bari ka i ye mansayaa doroŋ, ka tara i ye ite ye a dookuu. Jamaani labaŋo miŋ na ɲiŋ jaamaŋ doolu sulawulawolu le be sali la wolu kono. Salilaa te soli la wolu to. Kanillaa be ɲaadii le? A ye moolu banku kodoo tiɲaa jee to. Adama Barrow be meŋ, a be banku kodoo tiɲaa le. A ka ɲiŋ jaamaŋo meŋ loo jee. Bari hani ate la saatoo ɲoŋ, kanu mu saatoo meŋ ti, wo jaamaŋ fasoo maŋ ɲaŋ na loo la wolu to, jolu be a sali? I ka feŋo ke le moolu ye nafaa soto jee. Bari i ye feŋo ke doroŋ too kamma, moolu maŋ nafaa soto, ite be nafaa je. Walla wolu be wo le ti. I be jaamaŋ ɲiŋ loo la, ko itelu be palaasoo la. Yawmin bi yawmin. Luŋ na ka luŋ joo de, Yaya Jammeh le. A ye niidiyaa kuwolu meŋ bee ke, parti, parti. Ale, i ye a baayi ko wuli cafartoo. A taa be a kaŋ naŋ. Bari niŋ ntelu siita, Kambiyankoolu be a loŋ na le, aduŋ m be sii la le, i be n siindi la le. Inshallah, m be laariŋ wo la ko Kambiyankoolu be n siindi la le. N kotoo Lawyer Darboe, n jalaŋo ke wo. A be sii la bere fayinaa la. Inshallahu. Ala niŋ wuluulaa le kono. Inshallah, masha Allah. Saayiŋ ite ye muŋ kumakaŋ soto, i be meŋ dii la Ousainou Darboe faŋ na a la ɲiŋ ɲaatonkayaa ɲiŋ kono? Hani nte te Ousainou yaamari noo la. Hakkili meŋ be wo la, wo te nte la. A ye sabaroo meŋ noo, ŋa wo le fo, nte te a noo la. Woto nte te Ousainou wo yaamari moo te nte ti. Nte te wo yaamari noo la. Kaatu wo ye meŋ noo, nte te wo noo la. Bari ŋa a loŋ ne ko fanaŋ i se senendiroo ke moo la, bari i ye senendiroo ke jaŋ ka a je ko Lawyer Ousainou Darboe te ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Sembo soto be meŋ fo la moolu ye saayiŋ ka a je ko moo minnu ka a fo ko Lawyer Ousainou Darboe maŋ bo dobo, a bota banta ne. I ye muŋ ne kuma soto be meŋ fo la moolu ye? Wo le Bansalloo. Meŋ Bansalloo, a wuluuta ɲiŋ koridaŋ ne kono. I ye nte toolaa keebaa meŋ na, a noo be faa kiliŋ. Lamini Darboe. Fode Madu Darboe. Alhaji Umaru Darboe. Fode Madu Darboe, wo le mu Bansaŋ alikaali foloo ti. Wo le diŋo be alikaaliyaa la jee bii, Saybe Darboe. Bansaŋ alikaali foloo mu Fode Madu Darboe le. Nte mama kewo le ye a suusuu, a ye a dii wo la. Wo ka a yitandi, dooboo niŋ Aniŋ Bakary Darboe mu faa kiliŋ ne ti, wolu le taata i ye Bansaŋ loo. A ye ate le ke jee alikaali foloo ti. Wo ka a yitandi, ɲaani dooboo niŋ Bansaŋ, i wuluu kiliŋ. Niŋ i ye a moyi Bansaŋ, dooboo le mu, n taa le mu. Niŋ moo maŋ dee jee la, yiriwaa le keta, a ye duwaa ɲiniŋ ke jee, jee barakata. Bari luntaŋ wo luntaŋ ka a bee feeɲoo feeɲaa le, i ye m maa je, i maŋ a je, a kuwolu be ɲaadii le. N ko ite ye a bondi le, a maŋ a sayaa ma. Wo be Ala la kiitoo le bulu de. Bari a taa le mu de, a maŋ a suuɲaa. Saybe Darboe, a taa le mu Bansaŋ. A faa le ye jee loo. Hani a mama te de, a faa le ye jee loo. Meŋ niŋ ate faa mu faa kiliŋ, wo le ye Bansaŋ loo. A niŋ a faa le fanaŋ ye jee loo. Wo taarikoolu doolu jamfata, n be faamuriŋ na bari wo doolu jamfata, aniŋ moolu ko le. Bansaŋ la looɲaa, wo te kuu filiriŋ fanaŋ ti. Bari Bakary Darboe wuluuta ɲiŋ koridaŋ ne koto jaŋ. Bii, Ala la kiitoo kaŋ, n faa be a be pare le de. Bari bii, niŋ i taata keebaayaa ɲini ɲiŋ suŋ kono jaŋ, nte niŋ n kotoo le be jaŋ, Alhaji Moro Darboe. Bakary Darboe wuluuta jaŋ. Bakary Darboe, aniŋ nte mama konotoo ye n toolaa keebaa meŋ na, i bee faa kiliŋ. Nte mama konotoo wo le ye a suusuu, a ye a dii Saybe Darboe faa la. Wolu le mu baa kiliŋ ti. I niŋ Bakari Dabo deeta Faatu. Numu kundaa, wo mu Foodee Kundaa diŋo le. A taata Bakari Dabo le nooma jee, a siita a faŋ diŋ ke. Fo Dooboo ti. Baɲasaŋ mu mintoo le ti, Dooboo loŋ. N maŋ a feefee, n taa le mu Baɲasaŋ ti. Dooboo mu n taa ti ɲaameŋ, Baɲasaŋ mu n taa ti wo ɲaa le. Bari jamaanoo le naata i ka nakaroo le duŋ. Bari a te labaŋ na de. Nakaroo buka taa. A maakaŋo le ka wara, bari a te labaŋ na. I ye a loŋ nakaroo dunta le, kuwolu keta kuwolu ye. A t'a bulu baŋ? Saatewo be a bulu. Ŋa duŋ. Fo daa faata, a te kana la. Niŋ meŋ ko Useni te ɲiŋ banku Dooboo diŋo ti, i be kuma kenseŋ fo le la to, politiki kumoolu le ŋa wo ti to. Niŋ too diŋ ne. I ye a wulundi miŋ, a be wuluu la miŋ? I ko Baɲasaŋ. A maŋ wuluu Baɲasaŋ ko. A kana wuluuta Baɲasaŋ. Dooboo ye Baɲasaŋ wuluu. Wo to a wara i ko Baɲasaŋ ne, a taa ɲiŋ na. Baɲasaŋ ne. A maŋ koto le Baɲasaŋ lo. Wo to a taa le be Baɲasaŋ ne. Alkalo, a baraka baake.